Ingratidon ta due a sériu. N sta odjaba vídiu di Dona Paula ta fala di ómi di téra, N fika mesmu tristi, bu intende? Dona Paula, nha fadja, nha fadja feiu, nha ka ta fazeba kela ku algen ki ten stadu ta djuda nha. I é tristi mé, é tristi, é lamentável bo é guarda obidu a pesoas di fora ki ka sabe di nada. Nha ben, na rede sosial nha faze vídiu ta fala di Vini ki ki é mintira. Pesoas ki konxe Vini, ki konxe omi di téra sabe ma el ten karáter, é un brother fixa, ka ten nisisidadi a bu fazeu nada di kel ki bu fla na rede sosial la. É tristi pamodi é panhau, é pô na rede sosial, é pô konxedu, é pô ganha bu padás di fama, el leba-u tilivizon, el leba-u rádiu, el djuda-u ku kel ki el pode. E bira ta panha txeu artista ta leba la bu kaza, ta ta sta ku bo, ta konvivi ku bo, otu ta djudau. E atraves di el ki bu oji bu ten kaza banhu, oji bu fazi bu forsa. E kamiza e fazi na sintidu pa bendi, pa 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 djunta dinheru pa ka djudau, bu sa intendi? Na primeru oportunidadi bu ta dexa pesoas poi kuza na kabesa, ben na redi sosial pa tenta straga se imajen. Omi di tera ki N konxe la ka ten nisisidadi na fazeu kes kuza la. I N ta identifika txeu ku el pamodi N pasa pa kuzas idêntiku. Pesoas pui di kuza na kabésa ma sa apruveita del, isu, mas akilu, dinheru, munti paiaiá. Na fin, nhos kaba pa eu odja vídiu ki N faze ku Adi ma kuzas é ka si. Tudu stória ten dos ladu. I pesoas dja obi ladu Ana Paula ta kumesa ta ataka broda, bu sa ntende? I é tristi man, é lamentável. I pesoas undi ki odja union, ki odja pesoas dretu, é la ki ta bai pa ba straga, pa ba entra na meiu, pa ba konta mintira, bu sa ntende? Ta kaba pa prujudika brother. I dona Paula, N fika mesmu tristi ku kuza ki nha faze, nha ka ta fazeba kela. Kualker kuza ki nha obiba, nha ta txigaba na Vini, nha ta falaba ku el antis di nha ben na redi sosial. Pa e ben straga se imajen. Ainda nun mumentu ki e ben ku bo pa redi sosial, e ka straga bu imajen. So e tenta labantau, bu sa ntende, a da oportunidadi dentu di se limiti. Mas abo nau, na primeru oportunidadi ki bu atxa pa bu fala del, bu ten fala kes kuza la. Lamentavel mesmu.